Honda will become Aston Martin's engine partner when Formula One enters a new power unit era in 2026, the Japanese manufacturer announced on Wednesday. Honda CEO told reporters at a news conference in Tokyo, 我々ホンダと共鳴し、新たな挑戦を共に歩むことになったのは、アストンマーティン・アラムコ・コグニザント・フォーミュラワンチームです。このプロジェクトは、アストンマーティン・フォーミュラワンが車体の設計、開発、製造およびチーム運営を担当し、HRC が彼らの車体に最適化したパワーユニットの設計、開発、製造を担当します。その勝利への真摯な姿勢と情熱に私たちも共感し、アストンマーティン・アラムコ・ホンダとして共にチャンピオンを目指すことになりました。The team's owner, Canadian billionaire, told the Tokyo audience, The 2026 regulations will create a reset for all PU manufacturers, and Honda's experience and expertise, with the focus on carbon neutrality, sustainability, and electrification, are the right match for Aston Martin Formula One. Formula One's 2026 power unit will use 100% sustainable fuels and have a much greater electrical component, with the sport aiming to the carbon neutral by 2030.